أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على الضحوك القتال وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Бисмиллах, вай Делан пурбанца сурату Такасури, цунах кхета хьовсур ду вай, цуьнан тафсир дан хьовсур ду вай. Дуьххьара и сурат маккия ду, хӀижрат, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, далале хьалха доьссина долу, Маккахь доьссина долчу сураташха сурат ду иза. Ат-такасур боху, Ӏарб маттахь цхьа хӀума гулдар боху ду. Амма оцу сурат тӀехь кху лууш дерг хӀун ду? Дуьненан хӀума гулдеш, даьхний, доьзалий, цара дозаллаш дар. Иза маьӀна долу цунах. Оцу сурате Ӏалашонашех хӀун ю аьлча, цуьнан Ӏалашо ю: تذكير المنشغلين بالدنيا بالموت والحساب. Оцу дуьненна тӀаьхьабевлла, оцу дуьненах къегӀа а белла, гӀопал болу нах а, уьш самабахар, царна хьехам хилийтар. Царна хьехам бар ду оцу сурате Ӏалашо. И ю. ХӀинца бийр бу цо, хӀинца беш бу цо, валар царна дагадоуьйтуш, къематдийнахь царна хьесап хилар цара дуьйцуш, а чин хӀуманна царна дуьнен тӀехь болу наха цаьрга само яйта уьш самабаха, и Ӏалашо ю оцу сурат. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: ألهاكم التكاثر. Шу дӀатиллина шу, дӀадерзина шу, аша деш долу дозаллаш, дуьненан хӀума гулдеш, дуьненна тӀаьхьадовлар, шайн даьхний, шайн доьзалший, уьш шайн дукха хилар дуьйцуш, цу тӀехь дозалла деш, цо Ӏехийна шу, цо дӀадерзина шу, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, эхартахь. АллахӀан Ӏазза ва Джалла муьтӀахь хиларех дӀадерзина шу оцу хӀуманаш, оцу хӀуманаш. Оцу хӀуманаш Ӏехийна шу, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. حتى زرتم المقابر. Иштта Ӏехалой, дозаллаш деш, шайн даьхний, шайн дуьненан хӀуманаш дуьйцуш, дӀадоьлху шу, АллахӀан муьтӀахь хилар, муьтӀахь а ца хуьлуш, эхартан ойла а ца еш, кешнаш чу кхаччалц, аса кешнаш дуй, цу чу аша зерат даллалц иштта дӀадоьлху шу, боху. Дан ма ду тахана, массо а меттехь гуш ма ду, ша верг а тахана шен доьзал шен сурташ чу кхуьйсуш ву, массо а меттехь ша юуш йолу яанаш чу кхуьйсуш ву, ша дуьнен тӀехь лелаш йолу меттигаш чу кхуьйсуш ву, массо а къаьхьа ду тахана, умматехь дӀадоьдуш дерг. Масал далийча, масал ду кхин дуьйцуш. Оцу юкъа догӀуш ма ду уьш, ша дерг а. СубхьаналлахӀ, массо а хенахь бусалба стага шен лулахочун, ша юуш йолчу чохь, ша цӀе кхадийначу хенахь, ша яам ечу хенахь, цунна хьожа кхаьчча, и лулахочунна и яам ялар суннатехь дара. Цу тӀе, цунна и кховдер. Тахана дин умматехь дукха къена бу мацалла яам йоцуш, леш, тӀемаш юкъахь бохкуш кхечахь, вай тахана, ша йиъниг чу кхуьйсуш, сурташ дохуш, ша вахана волу меттигаш юьйцуш, ша чӀогӀа дуьне дукъуш хилар нахана гайта гӀерташ, самукъадаьлла лелаш бу тахана, шен самукъадаьлла хилар иза дуьйцуш, и гойтуш лелаш бу тахана, бу тахана кегий нах. ХӀун ю ца хууш лелаш. Окху аятан, окху суратан и кӀел, и нах кӀел ца бахьа. Цу кӀел мила воьду? Вай хьал чӀогӀа тиша ду. Цундела боху АллахӀа: «ألهاكم التكاثر». И аша деш долу дозаллаш дуй, шайн даьхни дукха хиларий, шайн доьзалш чӀогӀа хиларий боху, аша дуьйцуш долу хӀуманаш, аша лелош долу хӀуманаш, цу тӀехь а долуш, лелош долу. Цо дӀадерзина шу, цо шу дӀадерзина боху АллахӀа. Эхартахь АллахӀ муьтӀахь хиларех. Вай кхийра ма-дезара Делах кхоьруш делахьара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай тӀедехкина долу хьакъаш вай кхочушдеш делахьара, и хӀуманаш лелор ма дацара вай. АллахӀа ша боху. Иштта дӀадоьлху шу боху, حتى زرتم المقابر, шаьш даллалц. Аца шайн кешнаш дуй цигара аша зерат даллалц. И зерат дала бохург ду, шу цига кхаччалц шайн дала а делла, шу кешнаш дӀадохкалц бохург ду иза. Цхьаболу Ӏеламнаха, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизера даладо хӀара, цо хӀара аят далил ду-кх къематдийнахьа вай гӀовттур хилар. ХӀунда аьлча зерат деш волу стага цигахь цхьа хан яккха бен ма ца вуьйту, юха ма верзий иза. Кешнаша тӀаьххьара меттиг яц иза. ТӀаьххьара меттиг ялсамани ю, или жоьжахати ю. Цхьа хан чохь йоккхуш ю хьаятул барзах. Оха аятан далил лаьцна. حتى زرتم المقابر, и шаьш даллалц, кешнаш чу шаьш дӀакхаччалца, дуьненан тӀаьхьа долу и дозаллаш деш, и даьхни, и доьзалли, уьш буьйцуш, уьш ворта гулбан гӀерташ. Лела шу. АллахӀан Ӏазза ва Джалла муьтӀахь ца хуьлуш, АллахӀан муьтӀахь хиларехь дӀа а дерзина оцунна. حتى زرتم المقابر, кешнаш чу дӀакхаччалц. ТӀаккха бу хӀун хир ду иштта? Дуьнен тӀаьхьа а ваьлла, и дозаллаш деш, даьхни дуьне гулдан гӀерташ лела шу, АллахӀан муьтӀахь ца хуьлуш. Хьо АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, ахь шен хьакъ дӀа а луш, бусалба нахана гӀо а деш, ша дерг дац кхузахь дуьйцург. Дукхахберш иштта ма бац. Амма хьайн хьакъан, хьуна Дала делла долу даьхни, цунах дозаллаш ца деш, цунна шен закат дӀа а луш, нахана сагӀа а луш, иштта хьан доьзал балахь, уьш дин тӀехь тӀегӀертабеш, хьо дин тӀехь волуш, хьайн шорта хилар, цхьа а новкъа дац цигахь. Амма цара дозалла дар ду вай дуьйцург, АллахӀан Ӏазза ва Джалла муьтӀахь ца хуьлуш тӀе дӀа а верзина. كلا, хӀун хир ду боху, иштта лелла волу стаг вац? Дуьненан дозаллаш деш, дуьненан гулдеш, эхарт дицдина лелаш волу стаг, лелаш волу стага, и кешнаш чу дӀакхаччалц дӀавоьду, кхин ниса ца лууш. كلا سوف تعلمون. ХӀан-хӀа, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шуна ма чӀогӀа, шуна цхьа хан йогӀур ду шуна, سوف. Шуна хуур ду шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. سوف تعلمون. ХӀун хуур ду шуна? Ма йиш яцара шу, боху АллахӀ, бохург ду иза. Дуьненаш гулдеш, дуьнен тӀаьхьа а ваьлла, дозаллаш деш, даьхни дукха ду сан, доьзалш чӀогӀа бу шен бохуш, лелар дуй АллахӀан муьтӀахь ца хуьлуш. Иштта шу лелар дарий? Цунна чекхъян яц. Шуна хиндерг дац, шуна АллахӀа, шуна тӀегӀуттур дерг дуй, шуна хир болу бекхам буй, иштта лела, хьо иштта лелаш, хьан дуьненахь чекхдаьккхинехь, хьо дуьнен чохь ваьхнехь. Хьуна хьайна хиндерг, хьуна тӀаьхьа хьуна хуур ду хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Юха цул тӀаьхьа чӀагӀдо: ثم كلا سوف تعلمون, боху АллахӀ. Юха тӀаккха а боху ша хьуна, хьуна билггал хуур ду хьуна ахь лелочунна мах буй, цунна бекхам буй, ша хьуна гойтур бу хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: كلا لو تعلمون علم اليقين. ХӀан-хӀа, боху АллахӀ, шуна билггал хаахьара, билггал долу Ӏилманца, бакъдолу Ӏилманца шуна хаахьара, шайн хир дерг, къематдийнахь хир дерг, шаьш кхочуш болу меттиг, шайн хир болу бекхам шуна хаахьара, шу къематдийнахь гӀовттур хилар шу билггал теша далахьара, шу билггал шу АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна бекхам бийр болуш вуй шайна, хьесап дийр долуш ду шуна хууш далахьара шайн Ӏамалш, шиннал Ӏамалшна. Шу дозаллаш деш, даьхни, доьзалли бахьана долуш дозаллаш деш, шу лелар ма дацара. Шу лелар ма дацара, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шу Делах кхоьрур ма дара, эхартан сатуьйсур ма дара аша. Шу лелар ма дацара, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шуна билггал хаьа. Хьо хӀунда лелаш ву хаьий хьуна, иштта хьайн дозаллаш деш, хьайн даьхни, хьайн доьзалш, дозаллаш деш, хьо хӀунда лелаш ву хаьий хьуна? ХӀунда аьлча хьо билггал хьо тешна воцург, къематдийнахь хьо гӀоттур вуй, билггал хьо тешна воцург. Тешам хир хьуна, тешара тайп-тайпана ду. Хьакъул якъин, Ӏайнул якъин, маратибул иман, иштта хьалайоьлхуш ду-кх имани, цуьнан даржанаш ду уьш. Уггар тӀаьххьаллиниг. Ӏайнул якъин, хьакъул якъин боху, Ӏеламнаха декъаш. Ӏайнул якъин уже билггала, хьуна уже хьо гуш дерг ду. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: لو علم اليقين, Ӏилмул якъин хьал ду, цул тӀаьхьа Ӏайнул якъин ю, цул тӀаьхьа хьакъул якъин ю. Дуьххьара билггал хьо тешар ду, цул тӀаьхьа хьо билггала хьуна хӀума хьагар ду, цул тӀаьхьа уже кхочушдерг хьо дӀакхаьчча, уже хьакъул якъин, уже чекхдаьлла ду и шадерг. Хьуна билггал бакъдолу Ӏилманца хьо теша валахьара, хьо къематдийнахь гӀаттор волуш ма ву, хьуна хьесап дийр долуш ма ду, хьуна билггал хьо теша валахьара, оццул хьан иман далахьара, хьо лелар вацара хьуна тахана, хьо дуьненна гулдеш, Дуьнено эхартаха дӀа а верзина хьо лелар вацара хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Мел лелаш волу стагана дуьне гулдеш, дозаллаш тӀе дуьне тӀехь а ваьлла эхарт дицина лелаш волу стаг вуй, цунна массарна хаа йиш, ша билггал тешаш воций, билггал чӀогӀа теша, Ӏилмал якъинца и тешаш валахьара, ша къематде АллахӀ гӀаттор вуй, вуйла, шена хьесап дийр долуш дуй, лелар вацара иштта. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Латаравуннал джахьим». Ла илаха иллаллах. Шуна, АллахӀа боху Ӏазза, ганне гойтур, ганне гур ма ю шуна. И жоьжахати ю, цӀе ю, шуна ганне ма гур ма ю иза. Къематдийнахь. Ва ин, вукху аятехь, «Ва ин минкум илла варидуха, ва кана Ӏала раббика хьатман макъдийя», боху, шу цхьаъ ма вац оцу жоьжахатин тӀегӀур волуш бен, и гур йолуш бен. И сецна лаьтташ ду АллахӀан гергахь. АллахӀа къа дохунгахь сецна лаьтташ ду иза. Цундела боху, латаравунна, ламу тавкид, чӀагӀдеш, йохуш, уьллуш хьарфи. Йоху, нуну тавкид, цул тӀаьхьа нун деана. Шуна ганне гур ма ю и жоьжахати, и цӀе, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Латаравуннал джахьим. Сумма латаравуннаха Ӏайнал якъин. Хьажал. Цул тӀаьхьа шуна ганне гур ма ю, юха тӀаьхьа. ХӀинца маротибул иман, иман даржанаш ду кхуьш. Дуьххьарлерниг, Ӏилмул якъин, билггал цхьа хӀума хьо тешар, билггал тешар. Цул тӀаьхьа Ӏайнул якъин. Цул тӀаьхьа хӀума хьагинчул тӀаьхьа, хьо тешаш волу хӀума хьагинчул, билггал уже бакъдуй ма хаьа хьуна. Ӏайнал, тӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Сумма латаравуннаха Ӏайнал якъин», боху. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Шуна гур ма ду иза. Шайн бӀаьргашна хьагур ма ду шуна иза, цул тӀаьхьа цхьаъ билггал йоцчу агӀор гур ду шуна иза». Къематдийнахь шу гӀовттур хилар гур ду шуна, АллахӀа шуна хьесап дийр хилар гур ду шуна. Жоьжахати хилар, ялсамани ша дерг дуй хьо тешаш волу цу дийнахь, и жоьжахати юй, хьуна бӀаьргана хьагойту, латаравуннаха, и жоьжахати, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьуна ганне гур ма ю иза хьайн бӀаьргашца. Цул тӀаьхьа цхьа а шеко хир йоцчу агӀор ша хьуна гойтур ю, боху иза. ТӀаккха массо а тешаш волчунна, тешаш волчунна массо а тешаш ву цу хенахь. «Сумма латусъалунна йовмаизин Ӏанин наӀим». Цул тӀаьхьа оцу къематдийнахь, о дуьнен чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша мел делла долу ниӀматаш дац, цунах лаьцна хьоьга хаттане хӀоттар ма ду хьуна, ахь даллане жоп лур ма ду хьуна шен, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И бохург хӀун ду, хӀей стаг, хӀей, хьо самукъа долчохь, хьо дозаллаш дечохь ма вац, боху цо. Хьо муххале а хьайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла долу ниӀматех, царна шукар муха дийр дара теша? АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара сайн хьакъ дӀа муха лур дара теша? Цара жоп муха лур дара теша бохуш, Ӏан везаш ма ву хьо, «Куллукум раӀин», ма боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу шаьрга Ӏу ма ву, «ва куллукум масъулун Ӏан раӀийятихи», шу шаьрга шайн Ӏух жоп дала дезаш ма ву шу. Хьоьгахь даьхни дукха мел ду, хьан цунах дукха хьакъ ма ду дӀадала дезаш. Хьоьгахь хьайн доьзалш дукха мел бу, хӀора доьзалх хьо жоп дала дезаш ма ву. Хьо ма ву уьш кхио безаш верг, хьо ма ву царна дин довзийта везаш верг. Хьо ма уьш гулбеш, дуьнен тӀаьхьа а ваьлла, дуьненан марзонашна тӀаьхьа а ваьлла, хьо лелаш хилча, хьан доьзал муха лелар бу? ХӀун де, хӀун аьлла жоп дала воллу ахь царна? Хьо муххале а жоп дала дезаш ву, хьо хаттане хӀоттар, хьо кхера везаш ву, хьо дозалла дан дезаш вац хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Лекхалочу АллахӀа Ӏалашдойла вай, лекхалочу АллахӀа дуьненан хӀуманашех ӀегӀа дина, эхарт дицдина лелачарах лар ма хуьлуьйтийла вай. Лекхалочу АллахӀа дуьнен чохь вайна ша делла долу ниӀматашна шукар деш, церан хьакъ дӀа а луш, Делах кхоьру а кхоьруш, дуьнен чохь даьхна а даьхна, оцу тӀехь деллачарах дойла вай, ялсаманин охӀлух дойла вай, жоьжахатех гена дохийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.